Jadi daripada pembincangan itu, setelah pulang ke Malaysia, kami berpendapat bahawa WarCare adalah tempat yang sesuai untuk saya lakukan internship. So, I take this opportunity to learn at NEP from WarCare. Assalamualaikum dan selamat sejahtera teman-teman sekalian. Saya Dr. Nazhatu Sima binti Suhaili. Saya telah berkhidmat sebagai pakar perubatan keluarga selama 7 tahun dan tempat tugas saya adalah di Klinik Kesihatan Ampang. Saya sedang menjalani latihan subkepakaran Area of Interest perawatan luka di WarCare Indonesia. Saya lapor diri di WarCare Center ini pada tanggal 12 Jun 2023. Kebetulan itu adalah hari pertama untuk program CWCC iaitu Certified Wound Care Clinician. Jadi itu adalah program pertama yang saya join semasa saya hadir ke WarCare. Sebenarnya saya tahu mengenai WarCare Center ini pertama kalinya adalah saya mendapat flyers mengenai Asian Wound Summit 2022 yang berlangsung di Jakarta. Dari situ, daripada pamphlet itu, saya terlihat nama Ibu Widasari. Jadi setelah saya buat sedikit kajian, saya mendapati Ibu Widasari mempunyai tempat pelatihan perawatan luka di WarCare Indonesia. Setelah saya mengetahui mengenai WarCare Center, saya telah berbincang bersama supervisor saya iaitu Dr. Hani Hasilah mengenai adakah possible for me to do attachment in WarCare Center. Kebetulan Dr. Hani tahu mengenai WarCare dan ada juga teman-teman saya di Malaysia yang familiar dengan WarCare seperti Encik Manan dan juga Prof. Hari sendiri. Jadi setelah berdiskusi, kami berpendapat untuk datang dan melihat WarCare Center untuk melihat apakah aktiviti dan juga pelatihan yang boleh saya dapati di WarCare Center. Maka pada hujung tahun 2022 iaitu Disember, saya telah datang ke WarCare Center bersama Dr. Hani dan juga Dr. Nurliza dan kami telah melakukan sesi berbincangan bersama Ibu Wida, Pak Kana dan tim WarCare yang lain mengenai pelatihan yang boleh didapati di WarCare serta aktiviti-aktiviti lain yang bisa dilakukan. Jadi daripada pembincangan itu, setelah pulang ke Malaysia, kami berpendapat bahawa WarCare adalah tempat yang sesuai untuk saya lakukan internship. Pertama, kerana saya ingin melanjutkan pelajaran saya melalui perawatan luka. Nombor 2, ianya sangat cocok sekali dengan saya kerana perawatan luka ini adalah dilakukan di peringkat primer dan juga komunitas. Kerana saya di Malaysia, pekerjaan saya adalah lebih kepada puskesmas seperti di Indonesia. ATNEP seperti yang kita tahu adalah enterostoma terapi Sebenarnya kalau di Malaysia enterostoma terapi itu tugasannya lebih kepada di rumah sakit, bukan di klinik kesihatan primer. Daripada permulaannya tak banyak melibatkan dalam bidang tugas saya. Tetapi saya memandangnya lebih jauh. It is very interesting sangat bagus untuk kita menimba ilmu. Jadi walaupun saya enggak punya passion pada waktu ini, insyaAllah di masa akan datang, kemungkinan perawatan stoma itu mungkin bukan lagi sahaja di rumah sakit, mungkin akan sampai juga ke primer. Jadi daripada situ saya rasa saya sangat senang sekali untuk belajar at NEP untuk mempersiapkan saya pada masa hadapan untuk merawat pasien-pasien yang ada stoma. So I take this opportunity to learn at NEP from WarCare. Sejujurnya enggak ada apa-apa pun kesulitan sewaktu menjalani latihan. Melainkan sedikit kesulitan dari segi bahasa. Seperti kita tahu, bahasa Malaysia dan bahasa Indonesia itu enggak ada besar bedanya. Tetapi apabila di dalam bahasa perbualan, terdapat beberapa perkataan itu yang sangat berbeza. Jadi itu antara kendala yang saya hadapi sewaktu pelatihan. Tapi saya mendapat bantuan daripada lecturer saya seperti Bu Wida, Pak Kana dan juga teman-teman seperjuangan. Di mana jika saya mengalami masalah dalam memahami bahasa, dengan segera saya akan bertanya kepada mereka untuk membantu saya. Dan masalah itu lebih ketara apabila saya bercakap bersama dengan pasien. Jadi boleh dilihat dengan pasien apabila berbicara bersama mereka, pada awalnya
saya memerlukan bantuan dari teman-teman seperjuangan untuk translate bahasa Melayu kepada bahasa Indonesia dan sebaliknya. Dan saya masih ingat pada waktu pertama sekali slot program webinar sewaktu CWCC. Ya, pada waktu itu webinar yang pertama saya lakukan dalam bahasa Inggeris, malah slide PPT-nya juga dalam bahasa Inggeris. Nah, pada webinar yang pertama enggak ada satu pun soalan atau pertanyaan yang diajukan kepada saya. Tetapi Alhamdulillah, berkat dengan bantuan teman-teman dan juga lecturer yang membantu saya untuk webinar saya yang kedua, ketiga dan selanjutnya, saya bisa melakukan slides PPT dalam bahasa Melayu dan juga membicarakan atau memberi ceramah di dalam bahasa Melayu. Alhamdulillah, I can see that ramai perawat di sana faham apa yang saya sampaikan dan malah sesi diskusi pertanyaan di ruangan chat juga lebih banyak dan lebih memberansangkan. Alhamdulillah. So, after finish the 8 weeks intensive program, wound, stoma dan continence, saya diberi peluang oleh Ibu Wida dan juga WOCARE untuk magang ke tempat lain. Contohnya, antara objektif saya yang kedua adalah untuk melihat senario perawatan luka di Indonesia maupun di rumah sakit, tetapi terutamanya di primer dan juga di komunitas. Jadi antara kesempatan yang diberikan kepada saya adalah yang pertama, lawatan ke Puskesmas. Contohnya lawatan ke Puskesmas Pasar Rebuk, lawatan ke Puskesmas Cimanggis dan juga rawatan ke Puskesmas Terawas di Surabaya. So di Puskesmas, selain daripada melihat perawatan luka, saya juga dapat melihat bagaimana program non-communicable disease iaitu NCD seperti diabetes dan hypertension dilakukan, malah juga program-program primer yang lain serta program kesihatan ibu dan anak. Okey. Nombor 2, saya juga diberi peluang untuk magang di private wound care center yang lain. Contohnya di Pediscare Malang bersama dengan Pak Hashim. Kedua, saya pergi magang di Gria Puspa Yogyakarta bersama Ibu Iin. Nombor 3, saya diberi kesempatan internship bersama Pak Ikram di Ikram Wound Care Center di Majalah Pakasa. Dan yang paling baru sekali, magang bersama Ibu Foni di DM Wound Center di Surabaya. Alhamdulillah, keempat-empat wound center ini mempunyai kelebihan masing-masing. Dan yang paling bagus untuk saya adalah keperluan untuk melihat pasien yang lebih variety serta belajar bersama teman-teman di sana mengenai skill-skill yang lain. Antara skill yang saya dapati adalah skill untuk my clinical hands-on skill seperti di Brightman dan juga skill untuk memilih primary dan juga secondary dressing. Kerana seperti yang kita tahu, skill untuk secondary dressing ini sebenarnya memerlukan seni dan juga kepintaran untuk melakukan secondary dressing dengan cantik dan kemas sekali serta aman kepada pasien. That is very valuable for me. Selain itu, saya juga diberi kesempatan untuk pergi ke Pusat Pelatihan Kesihatan di KI Jakarta, di mana di sini saya melihat bagaimana pusat merencanakan, menjadualkan pelatihan yang dibutuhkan oleh rumah sakit dan juga puskesmas. Jadi mereka itu akan merencanakan dan juga memberikan pelatihan yang dibutuhkan kepada kesemua ahli kesihatan mereka. Dan seterusnya, saya juga diberi peluang untuk visit, melawat ke Dinas Kesihatan Sukabumi bersama tim WOCARE, di mana one of the special in the Dinas Kesihatan Sukabumi adalah servis home care, yang mana wound care itu termasuk di dalam home care-nya dan diberi oleh pihak Dinas Kesihatan sendiri. Dan yang terakhir, saya telah diberi peluang untuk bertemu dengan Dr. Johan, another family medicine specialist di Klinik Pratama Puri Citra Husada, di mana beliau juga menjalankan perawatan luka di kliniknya. Dan yang terakhir, saya telah pergi ke Yayasan Kaki Kita Se-Nusantara di Bali, di mana saya telah bertemu dengan Mr. Adit dan Mr. Benny bersama tim-timnya yang terdiri di kalangan disabilitas. Ya, mereka very awesome, mempunyai semangat yang sangat tinggi.
Selain daripada clinical attachment, saya juga diberi peluang untuk mengikuti acara-acara di Indonesia malah juga di international sebagai seorang peserta maupun sebagai seorang penceramah. Contohnya, saya telah diberi kesempatan menjadi sebahagian daripada delegasi tim Indonesia ke program ASPOA Conference 2023 di Singapura, dan ini adalah conference stoma yang pertama untuk saya. Saya juga telah diberi kesempatan menjadi seorang penceramah di program semi-local APKESMI Bali, penceramah di Stoma Care Week di MRCC Siloam dan di Diabetes Expo di Rumah Sakit Medistrong. Kesan yang pertama adalah I'm very happy kerana objektif saya untuk datang belajar di program ini yang tercapai. Nombor 2 adalah saya menjadi seorang perawat luka yang lebih baik, serta saya mempunyai ilmu baru iaitu untuk perawatan stoma dan continence. Di samping itu, saya juga bertemu dengan teman-teman seperjuangan yang mempunyai semangat juang yang sangat tinggi untuk terus belajar. Jadi dikala saya merasa down, mungkin bukan kerana masalah pelatihan jangan salah faham, tetapi kerana masalah lain, tapi saya mempunyai teman-teman yang memberi saya semangat untuk terus berjuang, belajar, menambah ilmu di WOCAT dan juga di Indonesia ini. So itu antara kesan daripada pelatihan yang saya dapat. Dan yang paling bagus, definitely saya bertemu dengan teman-teman malah juga family baru di Indonesia. Terima kasih semua. Saya ingin ucapkan terima kasih kepada Ibu Widasari, Pak Kana Fajar, Pak Dermawan serta semua tim WOCARE Center kerana telah menerima saya selama 6 bulan di WOCARE untuk belajar mengenai perawatan luka, stoma dan continence. Segala ilmu yang diberikan serta sharing discussion yang kita lakukan secara formal atau tidak formal itu sangat saya hargai dan saya ucapkan ribuan terima kasih. Dan terima kasih juga di atas keprihatinan yang diberikan. Contohnya dari segi penjagaan makan saya, minum saya, tidur saya, tempat magang saya. Kesimpulannya, saya sangat happy lah. Kepada tim WOCARE, semoga terus memperjuangkan pengembangan ilmu wound, stoma dan continence ini ke seluruh Indonesia. Okey, semoga lebih ramai doktor dan para perawat yang akan lebih berminat untuk memperkembangkan sayap dan knowledge mereka di dalam ketiga-tiga ilmu ini. Seperti yang kita tahu, walaupun dikatakan borok, berak dan beser itu penjelikan, tetapi ianya adalah 3 komponen yang sangat penting yang dapat memberi bantuan kepada para pasien dan juga ahli keluarganya. Saya doakan semoga WOCARE terus maju jaya, cemerlang dan terbilang, serta berjaya melebarkan sayapnya ke peringkat international, especially ke Malaysia. Jadi saya sentiasa menunggu anda semua di Malaysia. Terima kasih.